noticia! Se reporta combo de 3 máquinas por el precio de una sola sierra. Así es, una sierra de mesa híbrida de 10 pulgadas y 2 caballos de fuerza, un colector de polvo de 1 caballo de fuerza y una clavadora de calibre 18 por tan solo 59,500 pesos. Fuentes cercanas aseguran que este tipo de promoción no se ha visto en años. Afirman que con esto tu taller quedará más que equipado. Esperen un momento, me están comentando algo importante. Regresamos contigo al estudio. Sí, gracias. Este combo solo estará disponible hasta agotar existencias, así que no hay tiempo que perder. Entren a infinitools.mx para que conozcan todos los detalles o visita la tienda física en Tijuana. Ahí viene nuestro primer cliente. Volvemos. Sí, claro que sí, como lo escucharon, un combo de 3 máquinas por el precio de una. Llévate una sierra con su colector de polvo y clavadora para todos los detalles de tus proyectos. Reportó Infinitools desde Infinitools para Infinitools.